Lengolo la Bahá'u'lláh, lengolo le ngoletsweng Bakreste. Lena ke lengolo le halalelang ka ho fetisisa le rometsweng ho tswa mmusong o halalelang ho ya reteleditseng sefahleho sa hae ho eo e leng thatohatsi ya lefatshe. Yena ya theohileng lehodimong la bosafeleng a ikgabile ka kganya e fetisisang. Ka lebitso la Morena, Morena wa kganya e kgolo. Lena ke lengolo le tswang ho rona le ya ho eo masira a mabitso a sitilweng ho mo thibela ho ya ho Modimo, mopi wa lefatshe le lehodimo, e le hore mahlo a hae a nyakalle matsatsing a morena wa hae, mothusi ditlokotsing ya iphedisang. Ere, oho balatedi ba Kreste, na le mphuraletse ka lebaka la lebitso la ka na? Ke hobaneng le sa tebisi maikutlo a lona? Motshehare le bosiu le nnile la bitsa lebitso la morena wa lona ya matla ohle. Empa itse hoba a theohe lehodimong la bosafeleng ka kganya ya hae e kgolo, yaba le a mo furalla, mme la sala le tetebetse qhafuqhafung ya ho se mamele. Nahana ka baneng ba latole Kreste moya ha tla ho bona ka borena bo pepeneneng. Ba ne ba le bangata hakakang Bafarisi ba neng ba ikwaletse ka disinakgokgeng ka lebitso la hae, ba lliswa ke karohano ya ho mo bona, empa hoba menyako ya poelano e bulwe, mme kganya e halalelang e phatsime mohloding wa botle, ya ba ba latola Modimo ya phahametseng tsohle, ya matla ohle. Ba hana ho amohela boteng ba hae, empa e le hore ba ne ba tshepisitswe ho tla ha hae bukeng ya Isaiah, hammoho le dibukeng tsa baprofeta le baromuwa. Ha ho le ya mong hara bona ya ileng a reteletsa sefahleho sa hae ho mohlodi wa mahlohonolo a halalelang, ha e se baneng ba sena maemo hara batho. Empa kajeno batho ba maemo le ba ditulong tse phahameng ba ithorisa ka lebitso la hae. Ho feta moo, a ko hopole ya ileng a hlolela Jesu lefu. E ne e le morutehadi mehleng ya Jesu le naheng ya habo. Ha eo e neng e le fela motshwasi wa ditlhapi, yena a ne a dumele ho yena. Ela sena hloko, mme o be e mong wa ba lemohang tlhokomediso ena. Ka mokgwa o tshwanang, nahana ka moo matsatsing ana baitlami ba leng bangata ka teng, ba ikwaletseng dikerekeng tsa bona ba bitsa Kreste moya, itse ha itlhahisa ka matla a nnete, ya ba ba sitwa ho mo atamela. Mme ba e ba hara ba hlahlathelang lefelleng, ho thaba ba ileng ba ikarohanya le bona, mme ba reteletsa difahleho tsa bona ho yena eo e leng thatohatsi ya bohle ba lehodimong le ba leng lefatsheng. Ba bala efangedi, empa ba hana ho amohela morena ya kganyang ka hohle, le hoja a tlile ka matla a borena ba hae bo phahameng, bo boholohadi, le mmuso o lereko. Ruri re tlile molemong wa lona, mme re jarile mathata a lefatshe e le hore le tle le pholohe. Na le ka balela ya ileng a tela bophelo ba hae hore le tle le pholohe? Tshabang Modimo, oho balatedi ba Kreste moya, mme le se latele metsamao ya baruti ba kgelohileng. Na le nahana hore o batla melemo ya hae, le ha ka dinako tsohle a ne a tshwaswa ka disabole ke dira tsa hae, kapa hore o labalabela mafela a lefatshe le ha ne a lahlelwe motseng wa masesapelo? E bang le toka kahlolong ya lona.
mme le se latele metsamao ya baleeme. Bulang menyako ya dipelo tsa lona. Yena eo e leng moya ruri o eme ka pelo ho yona. Ke hobaneng le emeletse thoko le yena ya itheretseng ho le atametsa sebakeng se halalelang? Ruri re le buletse dikgoro tsa mmuso. Na le tla kwala menyako ya matlo a lona ka pelo sefahleho sa ka? Hona ruri ke phoso e madimabe. Ka nnete o theohile lehodimong kgetlo la bobedi jwalo ka ha a nnile a theoha teng lekgetlong la pele. Hlokomelang le se latole seo a se phatlalatsang. Jwale ka ha ba tlileng pele ho lona ba ne ba latole dipuo tsa hae. Lelauwa jwana ke yena wa nnete haeba le ka ba le ho utlwisisa. Noka ya Jordane e kopane le lewatle le leholohadi, mme mora a le phuleng e halalelang a hua a re, ke nna enwa, oho morena modimo wa ka. Ha Sinai e potapota ntlo, mme sehlahla se tukang sona se hoa se re, yeo e leng thatohatsi o tlile ka botlotlehi ba hae bo phahametseng tsohle. E re, bonang tate o tlile, mme seo le neng le se tshepisitswe mmusong se phethehile. Lena ke lentswe leo mora a neng a le patile ha ne a re ho bao a neng a le hara bona, le keke la utlwisisa ha jwale. Mme ya re ha nako e beilweng e fihla le hora e otla, lentswe la hlaha bophahamong ba thato ya Modimo. Hlokomelang oho balatedi ba mora, hore le seke la le lahlela mekokotlong ya lona. Itshwarelleng ka thata ho lona. Hona ho tla ba molemo ho lona ho feta tsohle tseo le nang le tsona. Ruri o haufi le ba etsang botle. Hora eo re neng re patetse tsebo ya batho ba lefatshe le ho ya manyeloi a kgethehileng, jwale e se e fetile. E re, ruri o pakile ka nna, mme le nna ke pakile ka yena. Ruri o ne a sa bue ka mang kapa mang ha e se nna. Sena se ka pakwa ke motho e mong le e mong ya nang le moya wa nnete le kutlwisiso. Le hoja re aparetswe ke matshwenyeho a mangatangata, re bitsetsa batho ho Modimo morena wa mabitso. E re, lekang ho fihlela seo le se tshepisitsweng dibukeng tsa Modimo, mme le se tsamaye tseleng tsa ba hlokang tsebo. Mmele wa ka o ile wa mamella tjhankane, e le hore le tle le lokolohe bokgobeng ba boitshepo. Reteletsang ka hona difahleho tsa lona sefahlehong sa hae, mme le se latele maoto a mohanyapetsi e mong le e mong ya kgopo. Ruri o amohetse ho hatikelwa, e le hore le tle le fumane tlotliso. Empa le ntse le ithabisa phuleng ya ho se mamele. Yena ruri o phela sebakeng sa masisapelo ka ho fetisisa molemong wa lona, ha lona le dula ka hara matlo a tsotehang. E re, na le ile la utlwa lentswe la mohui ya neng a hoa a hweletsa lefelleng la Bayane, a le tlisetsa ditaba tse monate tsa ho tla ha morena wa lona ya mohau ohle? Bonang, o se a tlile ka moriti o sireletsang wa bopaki, a ikgabile ka nnete le bopaki bo phethahetseng, mme bohle ba dumelang ho yena e le ka nnete ba amohela boteng ba hae e le ponahatso ya mmuso wa Modimo. Ho lehlonolo motho ya retelelang ho yena, athe ho madimabe ba mo latolang kapa ba sa mo kgolweng.
phatlalatsang ho baruti. Bonang eo e leng mmusi o tlile, tswang ka mora masira ka lebitso la morena wa lona, yena ya diang ba melala e sataletseng. Phatlalatsang he ho batho bohle ba lefatshe ditaba tse molemo tsa tshenolo ena e kgolohadi e tlotlehang. Ruri yena eo e leng moya wa nnete o tlile ho le tataisetsa nneteng yohle. Ha bue ka boyena, empa o laelwa ke yena ya tsebang tsohle, ya bohlale bohle. E re, enwa ke yena ya ileng a tlotlisa Jesu mora, mme a phahamisa tumelo ya hae. Lahlang o ho batho ba lefatshe seo le se fupereng, mme le tshwarelle seo le se laelwang ke ya matla ohle, yena eo e leng mojari wa tshepo ya Modimo. Hlwekisang ditsebe tsa lona, mme le reteletse dipelo tsa lona ho yena, e le hore le tle le utlwe pitso ena e hlollang e tswang Sinai, bodulong ba morena wa lona ya kganyang ka ho fetisisa. Ruri e tla le atametsa nqalong eo ho yona le tla bona kganya ya lesedi le sefahleho sa hae se tjhabileng hodima mateano a mahodimo le lefatshe a kganyang. Ho phutheho ya baruti, lesang ditshepe le tswe ka hara dikereke tsa lona. Letsatsing lena le tshwanela ho phatlalatsa hara ditjhabatjhaba lebitso le leholohadi. Na le ikgethela ho thola ha majwe le difate tsohle di hoa di re, morena o tlile ka kganya ya hae e kgolo. Ho lehlohonolo motho ya potlakelang ho yena. Ruri o balwa hara bao mabitso a bona a tlang ho ngolwa ka bosafeleng, mme ba tlang ho bolelwa ke makgotla a lehodimo. Ho laetswe jwalo letlapeng lena le hlollang. Ya bitsang batho ka lebitso la ka, ruri ke wa ka, mme o tla bontsha se ka hodimo ho matla a bohle ba lefatsheng. Tsamayang tseleng ya morena wa lona, mme le se latele maoto a ba tetebetseng qhafutsong ya ho se mamele. Ho lehlohonolo morobadi ya sisintsweng ke moya wa Modimo, mme a tsoha hara ba shweleng, ebe o leba tseleng ya morena. Ruri motho ya jwalo mahlong a Modimo, yena wa nnete, o tshwana le lehakwe hara batho, mme o amohetswe le ba nyakaletseng. E re, botjhabela lesedi la tshenolo ya hae le tjhabile. Ka bophirima matshwao a botlotlehi ba hae a hlahile. Imamelleng sena ka dipelong tsa lona, ho batho, mme le sebe ba ileng ba fosa haholo, ha eo e leng sehopotso sa ka a etla ho bona a rometswe ke ya matla ohle ya roriswang ka hohle. Dumellang moya o phodileng wa Modimo ho le tsosa. Ruri o se o fukile lefatsheng, o ithaba ba fufunetseng menkwe e monate ya yona, mme yaba ba balwa hara ba kgodisitsweng ke ka botlalo. Ho phutheho ya babishopo, le dinaledi tsa lehodimo la tsebo ya ka. Mosa wa ka ha o lakatse hore le wele hodima lefatshe. Toka ya ka le ha o le jwalo, e re sena ke sona seo mora a se laetseng. Sohle se tswang molomong wa hae o senang sekodi, o buang nnete, o tshepahalang, se keke sa fetolwa.